en tout cas الأخ الأخير مدام سلمان الأخير هي خصوصية العصابة. العصابة قبل ما تكون أشخاص، قبل ما تكون ميدان معين، هي عصابة سياسية لمدة 6 سنوات، وهذا هو بالفعل يعني المميز التي كانت تمارس العصابة على الصعيد السياسي، استعمال ختم الجمهورية باسم الجزائريين لمدة 5 سنوات في تعيينات على كل الأصعدة على كل المؤسسات. هذه أكبر فضيحة فساد سياسي يعني عرفته الجزائر. ثم من خصوصيات ولا من مواصفات العصابة هي أنها أولا تكونت على الصعيد السياسي، هي مجموعة سياسية واستعملت الريح واستعملت كل مفاصيل الدولة، تغلغلت وتغلغلت في كل مفاصيل الدولة وحولت مؤسسات بأكملها مؤسسات فاسدة أو مفسدة، سواء كانت أحزاب سياسية، سواء كانت نوادي رياضية، سواء كانت مؤسسات إعلامية، سواء كانت إدارات على كل الأصعدة. حنا في بعض الأحيان كي نشوفوا مثلا النوادي الرياضية نتأسفوا شحال من مرة على الكيفية التي تتلاعب أشخاص في هذه النوادي في رياضة اللي كانت يعني اللي كانت من المفروض أنها تخضع لقاعدة الفير بلاي ومحبة من طرف الجمهور. من النوادي الرياضية هي في معظم الأحيان ملك لعصابات محلية، ولكن هي مرتبطة بالعصابة التي راهي فوق. الأحزاب السياسية، معظم الأحزاب السياسية باستثناء بعض الأحزاب، بعض المناضلين، بعض رؤساء الأحزاب، حنا نحترموا الناس اللي كي كل واحد ماشي متورط وماشي معني بقضايا فساد، حنا ما باش نهضروا عليه، ولكن أغلبية الأحزاب، أغلبية الأحزاب دخلت في هذا السياق حتى أصبحت الأحزاب يعني دخلها يعني المشكل فساد، حتى أصبحت مقاعد في البرلمان، مقاعد في مجلس الأمة، رؤساء البلديات، رؤساء على مستوى الهيئات المنتخبة تحسب وتحسب وتؤخذ وتعطى بعلاقات فساد مع المؤسسات الرسمية. حتى على مستوى المؤسسات الإعلامية، جماعة الخير زعما مختصين في الإعلام عندهم الحق أنه يؤسس جريدة ولا يؤسس لقناة إعلامية. كل الناس ولا أغلبية الناس اللي تحصلوا على امتياز في تأسيس لجريدة أو تأسيس لقناة إعلامية هي داخلة في علاقات في خباطات مع مجموعات مصالح ولا مجموعات داخل السلطة. حتى أصبحنا اليوم عندنا الدلائل القاطعة بأن عندما تريد السلطة أن تروج لشيء تصبح هذه القنوات في صف واحد بمختلف أنواعها بمختلف تسمياتها تروج لنفس الخطاب. اليوم مثلا معظم هذه القنوات تقبل الجاي بعدما كانت لمدة 20 سنة تقبل البوتفليقة، اليوم تقبل الجاي. وكل يوم الخميس، كل يوم الخميس كل الحصص تاع يوم الخميس عشية المسيرة تاع الجمعة موجهة لإفشال الحراك، لإخماد الحراك، لخلق الشك في نفوس الناس. صافي هذه المؤسسات هي تابعة للفساد. وكي تروح على مستوى الأمور التي تحدث في البلديات ولا في الولايات، لي زوبيراسيون دو ديفلوبمون دو جيستيون دي كومين ولا دي ولاية، إل سون إيكالمون ليي بار دي ريزو مافيو دو كوربسيون. دونك لا سوليسيون نيتون با دو شاسي دي بيرسون، ما تخرج. لو كان تحوس شحال من أرضي تيترا في كل ماتش، شحال من رئيس نادي يترا في كل ماتش، شحال من جمهور ديكلاري ديكلاري يدي 150 مليون هي في الاصل يعطوني 10 ملايين لسوسيال تبيض الاموال، شحال من امور مرتبطه بالفساد في النوادي الرياضيه في الجامعات. اجمع الخير تروح للجامعه، وانا نتكلم تحت الرقابه في الجامعيين، تروح للجامعه وصافي لو بوجي دونيفرسيتي الى تير بوكو دو مافيا دو سيلوي كي رامي لافيون بور لونيفرسيتي، de celui qui assure le transport des étudiants, de celui qui fait des travaux de réfection et de l'immobilier de l'université. Mais c'est des sommes extraordinaires. Donc autour de l'université, c'est constitué parce que, et voilà un exemple,
وسنتيجي في مطر دي سوق كادر اليونيفرسيتي كنا قادرين نحول نموذج الجامعة إلى نموذج الديمقراطية. مثلا ناخذ مثال تاع الجامعة، عميد الجامعة ديريكتور دو لونيفرسيتي إيت أن بوست سيونتيفيك، إلي نومي بار لو شيف دو ليتا. Le chef de l'État a transformé le poste de recteur en un poste politique. Mais quand c'est le chef de l'État qui nomme le recteur, qu'est-ce que fait le recteur? Où est le recteur? Il ne peut pas dire que le recteur est un peu plus de temps. Qui est le recteur? Il est un peu plus de temps. C'est le recteur, c'est le ami de la jamia. Qui est le maïd de l'Ivoire? Je ne parle pas de la recteur. Qui m'a fait tendance dans les années précédentes. يولي يحول الجامعة إلى لجنة مساندة الرئيس. بعد واش يدير؟ يحوس على الطلبة اللي يمشيو له في الخطر يساندوا الرئيس. ويكون لك نقابات طلابية اللي منسجمة مع الفكر السياسي ولا مع الوظائف السياسية اللي راح يقدمها في الجامعة. C'est-à-dire que vous avez un recteur, c'est un poste scientifique, le pouvoir l'a transformé en poste politique, il nomme le recteur va défendre la politique, il cherche les enseignants qui sont d'accord avec lui, il cherche les étudiants qui sont avec lui, il cherche les fournisseurs qui sont avec lui, il cherche à l'extérieur les gens à qui il donne des projets, à qui il donne tous les marchés de l'université, etc. Mais qu'est-ce qui se passe? Au bout de 10 ans, on a de 15 ans, on s'était retrouvé avec Jamiat qui sont devenus des jeunes au sein d'un des rabbis. Chaque rentrée universitaire, c'est un des rares pays où une rentrée universitaire, où une iftitah le jami'a et dire à la Sajmouria, à Marta Matkirna, je de Majella et Alamia, Majella et Alamia, Nishat le jami'a. On va essayer de transformer cette situation à Jamatoukhé, fait état démocratique. Vous imaginez. On va arriver à un moment. Vous imaginez à l'université, tous les enseignants à l'université, les Andromou à Safat, ceux qui remplissent les conditions pour occuper le poste de recteur, ils vont faire une élection. Vous allez avoir quoi? Vous allez avoir un enseignant qui va venir et va présenter un programme pour être élu recteur. Il y a une je vais généraliser l'Internet. Il y a une ligne, je vais encourager. Les instituts de recherche, les laboratoires de recherche. Younef Dilin, je vais encourager la recherche scientifique ou la mise en place de bureaux d'études. Chacun, il va trouver le moyen de développer une idée, mais qui soit une idée scientifique. Vous allez avoir des candidats, les tenants qui vont se donner des compétitions pour diriger une université. Il va y avoir une compétition à l'intérieur de l'université. Mais plus encore, c'est que le recteur, quand il devient recteur, il va essayer d'avoir une revue universitaire. Il va essayer d'avoir le plus possible de doctorants, le plus possible de laboratoires, l'accès à Internet, une bibliothèque mise à jour. Ça veut dire qu'il va créer des conditions scientifiques. Après, il n'y a pas de jamais de on va créer une logique dynamique de compétition scientifique sur des bases démocratiques. Mais quand vous avez le recteur de l'université, il est nommé par le chef de l'État pour des relations avec le réseau de l'ISAVA, et bien il ne se casse pas la tête. Le plus important, il sait que ce n'est pas les étudiants qui vont le nommer ou là, qui vont l'enlever. Mais il va appliquer le programme de Faham Atouro au niveau de l'université. C'est pour cette raison, on est arrivé 20 ans après, on est arrivé à deux choses. On est arrivé au fait que l'université algérienne, il n'y a aucune université qui a été classée. Vous savez, il y a des organismes internationaux qui font des classements d'universités sur la base de recherche, sur la base de la création, sur les bases scientifiques, etc. L'université algérienne n'est pas admise au classement. Elle n'a même pas gagné le concours d'être classée. Et la seule université qui fut retenue dans la liste des universités susceptibles d'être classées, c'est l'université de Sidi Bla Abbès. Il est classé plus de 1200 universités après. Il vient très très loin de l'université de Mogadiscio en Somalie. Donc comment vous imaginez, il y a l'université de Gaza qui passe avant toutes les universités algériennes. Comment que des universités dans des pays en guerre passent avant l'université algérienne? Parce qu'on a transformé les universités en comités de soutien.
On a ôté, on a empêché. Lorsque le bac, le diplôme universitaire, le diplôme du bac, il devient une mesure sociale. Depuis que l'arrivée de Bouteflika, il a fait du bac un moyen pour calmer les jeunes. Il vaut mieux les avoir. Il a transformé l'université en congélateur. Il vaut mieux que les jeunes soient dans un congélateur que de les avoir dans la rue, que d'avoir à régler leurs problèmes quotidiens dans la rue. Donc c'est cette réalité-là qu'il faut transformer. Si on prend l'exemple de l'université, vous allez voir que l'université actuelle, elle est entourée de réseaux mafieux, celui qui gère le transport, celui qui gère les fournisseurs de produits alimentaires pour les cités universitaires, pour les restaurants universitaires, pour les étudiants, ceux qui sont spécialisés dans l'immobilier, ceux qui sont spécialisés dans les travaux de réfection, et de bénéficier des réseaux puissants à l'aide, parce que le budget qu'on donne par à l'université, c'est-à-dire qu'on donne à leur propre réseau, et généralement tu es un petit entrepreneur, Matsahnet. Tu es quelqu'un qui a quelque chose à proposer à l'université, Matsahnet. Alors qu'ailleurs, dans les pays développés, vous allez voir quelle synergie entre la petite et la moyenne entreprise, l'agronomie, avec les universités, les centres de recherche, c'est tout. La démocratie, elle crée des conditions pour que tout fonctionne d'une manière harmonieuse. C'est pour cette raison, la solution, notre ami, n'étant pas d'arrêter des personnes. Bon, ça peut constituer des affaires entre les uns et les autres. Mais la meilleure solution, c'est de donner un jadida. عدالة تخضع للقانون ولا تخضع للأوامر. هذاك الشعب الغربي، هذا الشعب يأسس جمهورية حقيقية وين تكون العدالة تخضع للقانون ولا تخضع للأوامر. جميع الواحد ارتكب جرائم اقتصادية سياسية ضد هذا الوطن يلاحقوا العدالة. تلاحقوا العدالة باسكو زولا. دوك نبدا نهضر في لي بيرسون. On a eu des expériences. Je vais vous citer deux expériences. Vous savez la question des disparus en Algérie. Il y a eu 14 000 disparus. L'État algérien a reconnu qu'il y a eu des milliers de disparus. Mais vous savez, les disparus, c'est des humains. Mokhtatafi, nous avons agilisé la mnia. Monsieur le président d'Algérie, il a cassé les bras sous des siens. Il a cassé les bras sous des lettres. A dit salé des automobiles, a taoui, a tfrem, etc. Vous imaginez si on a reconnu qu'il y a eu 14 000 disparus. Il y a eu quand même une machine constituée d'au moins 20 000, 30 000 personnes qui faisaient disparaître les gens. Elle a reconnu les disparus, elle n'a pas reconnu ceux qui ont fait disparaître. C'est la même chose aujourd'hui. Quand vous voyez un homme d'affaires qui est corrompu, ok, d'abord dans le cadre de la justice, une vraie justice, elle va remonter toute la filière. Il ne s'agit pas de sacrifier une personne et de faire une opération politique. Parce qu'en fait, la gestion aujourd'hui de la justice est une gestion aux ordres, est une justice aux ordres, et c'est une gestion politique. Ce n'est pas une gestion au sens propre du terme. Parce que pour avoir eu des gens qui sont devenus des milliardaires, l'Algérie est passée des chiffres suivants. 98, l'Algérie compte 215 milliardaires. Ils avaient la richesse globale de Saint-Irkoulir, les 215, ils avaient 3 milliards de dollars. 20 ans après, l'Algérie compte 4600 milliardaires. Ta voisine en Afrique après l'Afrique du Sud et l'Égypte. Ils cumulent une richesse estimée à 60 ou à 70 milliards de dollars. Lorsque vous voyez le tel nombre de personnes qui sont devenues des milliardaires, et l'économie nationale est au plus bas, le problème c'est que derrière chaque milliardaire, il y a toute une ISABA structurée dans le milieu financier, dans le milieu administratif, donc à tous les niveaux. Qui ne connaît pas nos CD au niveau local? Nous les connaissons, mais c'est tellement une toile qui est liée que la meilleure solution n'étant pas de suivre les personnes. La meilleure solution, c'est de donner le canon, c'est de donner un canon, et de donner un canon, et de donner un canon, et de donner un canon. Si c'est la même chose, c'est la même chose, c'est la même chose. Donc, ما تقدرش تتبع بالناس، تقدر تتبع بآليات، تقدر تتبع بقواعد عامة. Pour répondre à notre ami, moi j'ai jamais fait l'émission dont tu parles. Moi j'ai toujours dit,
que l'institution militaire a un احترام كبير للمؤسسه العسكريه. احنا عندنا احترام كبير للجنود والضباط اللي راهم عاسين على حدودنا خاصه في الجنوب. في ظروف شاقه، في رمضان، في صحراء، في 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 حراره تفوق في بعض الاحيان 60 درجه. هذوما نحييهم من الاوغاس. تحيه. باش ما يشوشوناش، ولكن باش يجي واحد اللي كان حامي العصابه، اللي كان متواطئ مع العصابه، اللي كان مرافق العصابه، اللي كان مستعمل ختم الجمهوريه مع العصابه لمده 15 سنه، يوظف هذه المؤسسه ويحولها الى حزب سياسي ويدير السياسه بها ويفرض على اولادنا اللي راهم في الخدمه الوطنيه انهم يوليو مناضلين لهذا السيد اللي راه يستعمل هذه المؤسسه بدون اراده تاعهم ما عندوش حق. وانا قلت لها، قلت له صريح العباره، يا سي قائد الاركان ولا حبيت تمارس السياسه، نحي البذله العسكريه، هذيك البذله العسكريه نسالوا فيها جميعا، هي بذله عسكريه تاع الجيش الوطني. ولا حبيت تمارس السياسه يا خويا، معليش اروح اروح لا جراند بوست. اروح لا جراند بوست، اروح اروح مع المناضلين تاعك ودير سياسه، ما كانش مشكل. ليسونسيال يتم دار في اطار القانون وفي اطار قواعد اللعبه صريحه ومقبوله على الجميع، باش توظف مؤسسات وتعطي اوامر وتغلق على حراك بملايين جزائريين في كل المدن الجزائريه. ملايين من الجزائريين نزلوا للشوارع من اجل التغيير، من اجل تاسيس لجزائر جديده، وانت تغلق عليهم وتفرض عليهم رئيس دوله مرفوض، تفرض عليهم حكومه مرفوضه، وتفرض عليهم انتخابات مرفوضه، ستدير انت اللي راك غارق الحراك، وما تلقاش الحجه، ما تلقاش الحجه، ما تلعبناش باللي راهي كاين مشاكل وقت اخرى، لا لا، الشعب الجزائري نزل من اجل التغيير ومن اجل ترحيل العصابه ومن اجل تاسيس لجمهوريه جديده يكون فيها القانون، تكون فيها الحريات، يكون فيها الديمقراطيه، وتكون فيها العداله تخضع للقانون ولا تخضع للاوامر. بيان سور كو لانديبوندونس دو لالجيري، vous savez لانديبوندونس ce n'est plus comme avant. La définition de l'indépendance, ce n'est plus comme avant. كي يكون عندك جبهه داخليه قويه، وهذه هي القواعد اليوم للاسف الشديد، هذه هي القواعد الموجوده على صعيد العلاقات الدوليه. Les relations internationales n'obéissent plus aux valeurs comme ce fut le cas il y a 50 ans. Maintenant, les relations internationales obéissent à la logique d'intérêt, à la logique de compétition, à la logique acharnée de défense des intérêts des peuples et des nations. Mais le problème, c'est que cette sphère internationale est régie par la loi suivante. Soit un des deux, un des mujtama' mutatawwa', un des mujtama' muhaykal, يتمتع بالحريات، عندك جبهه داخليه قويه، الناس تجي تفاوض معاك، باسكو راك قوي. هو شأن الدول اللي تسمى بالدول النائيه. هذيك لي بيي يسون فور، يتفاوض معاك. لغاية العالم يتفاوض معاك. ويعملوا معاك. مي سي توي ان بيي فيبل، روجيتي بار تو سونتور. فوز ايماجيني الجاي اللي بغا يبوزي ان بريزيدون كي رشتي بار كل بوبل الجيريان، إل با جيري كوا؟ إل با ريبريزونتي كي؟ إل با إتر ريسبكتي بار كي؟ إل نيبا ريسبكتي بار سون بوبل، كومون يبو إتر ريسبكتي على الإكستيريور؟ إي فو سافي سو جون دو ريجيم ما يخدموش معاك، يخدمو بيك. باسكو هي لا ديفيرونس، يخدمو معاك كي تكون قوي، يخدمو بيك كي تكون ضعيف. وهذه هي طبيعة النظام الجزائري من 62 وفرنسا تخدم به باسكو ضعيف، باسكو الشعب الجزائري ما عطاتلوش الفرصة باش يأسس لجمهورية تكون جمهورية ديمقراطية اللي عندها مؤهلات اللي عندها كفاءات باش تطور البلاد. أكيد أن لا جيوبوليتيك لها أن رول امبورتون. Je ne suis pas spécialiste en la matière, mais je peux vous faire juste une image simple. On va simplifier la géopolitique. Vous savez, vous savez, quand vous voyez les documentaires réinfluent des animaux, on nous apprend que le monde des animaux, que la jungle,
est régie par trois conflits majeurs. Il y a trois conflits majeurs dans la chose. Parce que nous sommes une jungle, mais avec des décors. Avec des décors. Mais nous sommes en fait une jungle. Hein. Mais dans la jungle des animaux, je l'aime. Il y a le premier, la première bataille, la première guerre, les grands conflits, c'est les conflits de territoire. Chaque animal fait se bat pour avoir le tracé de son territoire. Vous pensez que dans le monde des humains, il n'y a pas de conflit de territoire? Il y a des conflits de territoire. Les concepts d'autonomie, d'indépendance, vous savez, même la géographie bouge. Il y a 10 ans, le plus grand pays d'Afrique, c'est le Soudan. Et bien la géographie a bougé. Il y a 2 États qui se sont créés. Ça veut dire que la notion de territoire, de conflit de territoire, maintenant chez les humains, il est aussi présent que chez les animaux. Deuxième conflit majeur dans la jungle, c'est le conflit de l'honneur. Vous savez, chaque animal protège sa ou ses femelles. C'est une guerre acharnée pour l'honneur. Vous pensez que chez les humains, il n'y a pas une bataille acharnée pour l'honneur? Mais quand on se bat pour un drapeau, quand on se bat pour son honneur, pour son histoire, pour son indépendance, mais c'est une manière de se maintenir dans son honneur. Le troisième conflit, c'est le conflit de la bouffe dans la jungle. Vous savez, c'est la lionne qui chasse, c'est le lion qui mange le premier, la lionne, les petits lions, les félins, les sous-félins, les rapaces, les insectes, et il y a tout un ordre. Et vous pensez que chez les humains, on n'a pas la bataille de la bouffe, mais c'est une bataille permanente pour le pétrole, pour le blé, pour le... Mais il y a, mais nous sommes une jungle avec des décors seulement. Donc aujourd'hui, malheureusement, l'Algérie était exportatrice du blé en 1940. L'Algérie était exportatrice du blé en 1940. Et devient dépendante du blé français et canadien en 2019. Vous imaginez comment on est allé à contre-sens de l'histoire? Nous avons été à contre-sens de l'histoire. Vous imaginez, en 54-62, la révolution algérienne fut conduite par des jeunes de 25 ans, de 26 ans. 60 ans après, on se retrouve avec des chefs, le chef de l'armée, le chef du FLN, le chef de l'État, le chef du Conseil constitutionnel, les 5 siècles. On a été à contre-sens de l'histoire, donc on est en train d'aller à l'envers. Et vous voyez tout ça, bien sûr qu'aujourd'hui, dans le monde de la géopolitique, en fait, il y a des batailles acharnées. Je l'ai dit à Khalata, le web électronique, il a exploité, etc. Moi, j'ai dit, on a besoin de double fraîcheur. On a besoin d'une fraîcheur physique, des gens qui sont capables de gérer à l'éblair. Parce qu'il faut courir pour ce pays. Il faut courir. Et on a besoin d'une fraîcheur mentale. On n'a plus un al-Qafi iftitahiya. Il faut que le Qafi l'intessir à l'ère de l'Internet, des guerres électroniques, je vous ai dit le Qafi l'intessir. C'était pour le Tawaf, il dit le livre. Mais c'est quelle mentalité de l'Al-Tawaf? Mais être même le Tawaf, le Qafi l'intessir. Alors qu'on nous sommes à l'ère des attaques électroniques, à l'ère des transitions écologiques, des transitions énergétiques, les gens sont en train de réfléchir comment passer des énergies fossiles aux énergies renouvelables avec un monde qui ne laisse plus de place aux paresseux, aux gens qui n'ont pas d'idées, aux gens qui n'ont pas de capacité d'aller à la vitesse du monde. Tu vas traîner un pays qui a une telle jeunesse, c'est mieux que le pétrole, c'est mieux que l'or, c'est mieux que le phosphate, c'est mieux que toutes les richesses que de disposer de cette jeunesse avide qui a envie d'aller de l'avant, qui a envie de construire un pays. On a les moyens d'être mieux que la Turquie, mieux que la Malaisie, mieux que l'Indonésie, mieux que ces pays. On a tous les moyens. On a 1600 km de côte. On a 14 wilayas côtières. On a le désert. On a les quatre saisons de l'allée. On a tous les reliefs. On a toutes les richesses. On a une jeunesse extraordinaire. On a les moyens d'aller de l'avant. Et on est empêché par une caste de politica, une caste de gens qui n'ont ni de vision, ni de programme, ni de capacité. Ce n'est pas le même.
C'est tout ce qu'on a comme magasin. Alors qu'à la locale, chaque chaîne de télévision a un Marques de Racer. Chaque université a un Marques de Chaque c'est des centaines de ce n'est pas de Parce que Marques de Racer, qui est en train de faire la paix, للكفاءات انك تتنبا بالمستقبل في اطار الطاقه حول المناخ حول التحولات المناخيه حول الحروب الالكترونيه حول الحروب على الموارد المائيه حول الحروب على المواد الغذائيه على كل هذه الامور انت تحتاج انك يكون عندك مراسل ومكاتب دراسات تتنبا بالمستقبل Il y a des gens qui sont en train de réfléchir comment abandonner les énergies fossiles pour qu'ils n'utilisent plus ton pétrole. Ils vont aller vers une nouvelle génération, c'est l'énergie solaire, c'est l'usage des énergies renouvelables. Au Chili Mazanik, nous sommes un des rares pays à vendre le pétrole russe. Soit j'ai un clic, un amarré, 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 un amarré. Et c'est comme ça que ça fonctionne. Donc, cette situation-là doit se terminer. Alors, la laïcité, la démocratie, moi je pense que la démocratie, l'état de droit, quand on établit un état de droit, il n'a pas besoin d'être qualificatif. Il n'a pas besoin de qualificatif. On n'a pas besoin de savoir où c'est l'état de droit. L'état de droit est un état de droit qui consacre les libertés et les droits à tout le monde. Mais tout le reste, il faut se séparer de la politique. Les chickens, vous savez, il faut se séparer de la politique et du sport. Il faut se séparer de la politique et du sport. L'équipe de football, c'est devenu des partis politiques. Il faut séparer l'armée de la politique. C'est devenu le plus grand parti politique. Il faut séparer l'économie de la politique. Maintenant, des grands qui font la politique, c'est les patrons. C'est eux qui font les lois, c'est eux qui choisissent les candidats, c'est eux qui passent les députés, c'est eux qui passent. Ça veut dire si on se limite à séparer beaucoup de choses de la politique, le seul état de droit est capable de séparer tout ça. Il ne faut pas se rendre la justice. Il y a de quelque chose, vous oubliez l'essentiel. À mon avis, les choses qu'il faut séparer de la politique sont tellement nombreuses que la seule manière de séparer de la politique tout ça est donc d'instituer, de mettre en place un état de droit. Lorsqu'il y a un état de droit, un état démocratique qui garantit à tout le monde les libertés et les droits, et quand la loi est imposable à tous, il n'y a aucun problème. On assure la liberté à tous. En fait, le pluralisme politique, le pluralisme culturel, le pluralisme médiatique, le droit à la libre circulation, le droit à l'information, le droit au logement, le droit au travail, le droit à tout, mais c'est la démocratie qui le consacre. Il faut qu'on évite, je vais être clair, de sectionner les droits. Les droits sont unis et indivisibles. Tous les droits humains, le droit au libre, le droit au travail, le droit à la santé, le droit à la santé, les droits indivisibles, ils sont unis. Donc il ne faut pas un échec du juste hier, parce que le quoi d'un échec du juste hier, ça veut dire qu'on est en train de déformer, on est en train de donner des coups à la démocratie. La démocratie est la seule harmonie de tous ces éléments-là. En tout cas, c'est mon point de vue. Je respecte les points de vue des autres. Mon point de vue est celui-là. À mon avis, éviter de sectionner les droits, éviter de sélectionner les droits. Les droits n'acceptent pas la sélection, les droits sont unis et indivisibles. J'espère avoir répondu aux questions des amis. À très bientôt. On va choisir, mais il faut laisser le peuple choisir. Est-ce que nous allons élire un président qui va être le président de la transition? On peut aller vers une élection présidentielle, parce que je m'intéresse. Quand on a une constitution de transition, une feuille de route sur le plan légal, et puis nous avons une instance qui organise les élections, on peut élire le président de la République. Sauf que le président de la République, dans la constitution de transition, on va lui définir la feuille de route. Est-ce qu'il va être un président pour juste sa période de transition? Il doit être inscrit quelque part que le président élu dans cette période est élu pour un mandat ne dépassant pas maintenant 3 ans, non renouvelable. Ça veut dire qu'il va être un président qui va conduire la transition et il faut l'inscrire dans la constitution transitoire. Ou là, les Algériens veulent qu'on engage un vrai débat, il faut élire une Assemblée nationale constituante. À partir de là, qui a le Haut Conseil de la magistrature qui est devenu une instance élue démocratique,
Avec une autre instance des élections, on peut aller vers l'élection d'une Assemblée nationale constituante. Et à partir de là, on peut créer les CGT dans un débat constituant. Moi, je vais vous dire, moi, personnellement, je ne trouve pas d'utilité au Sénat. Pourquoi dans ce pays il y a un Sénat? Pour nous, il faut l'enlever. Il n'a aucune utilité. Deuxième, pourquoi 462 députés? Pourquoi pas 50? Dans ce pays, il faut créer beaucoup de clients. Il faut créer beaucoup de postes pour avoir le plus de clients possible. On peut avoir une instance législative à 50 personnes. Pourquoi notre révolution, il y a eu 6 wilayas? On peut créer, on peut réfléchir. Ce n'est pas interdit de réfléchir à l'idée de restructurer l'État sur une base peut-être à 6 wilayas, comme ce fut le cas pendant la révolution. On peut créer un débat dans lequel nous allons nous poser toutes les questions. Pour quelle instance électorale allons-nous vers la constitutionnalisation du droit de révocation? Si c'est le débat là que j'ai posé. Allons-nous vers le vote obligatoire? Allons-nous vers la définition du seuil de légitimité? Quel rôle des médias et des réseaux sociaux? À l'ère de l'Internet, quelle norme de communication? Faut-il garder le système présidentiel? Faut-il garder le Sénat? Faut-il réformer l'État? À mon avis, tout ce débat-là, c'est un débat très intéressant. Moi, je pense, contrairement à tout ce que peuvent penser les gens, je suis une des rares personnes qui est libre d'esprit, qui prend l'initiative, je défie le débat. Moi, je fais le débat. Moi, je ne suis pas dans des carcans anciens. Moi, je suis de ceux qui sont, en tout cas, dans le peuple, qui ont décidé et qui sont convaincus que la bataille est gagnée. Donc, je suis dans l'après. J'essaie d'aller de la bataille. Mais il y a des gens, juste là, j'ai vu les idées qui sont posées, tout cela, c'est un effort personnel. Moi, j'essaie d'apporter un plus au débat. Je sais que nous connaissons des méthodes, des mécanismes. À dire par exemple, c'est dans des partis politiques qui ont une nomination d'un gouvernement de compétences. Premier, dans la salle, qui va prendre la parole, il va te dire, qui va le nommer? Qui va le nommer? Une belle décision. Il y a des gens qui vont te dire qu'il va être nommé par gay, et on leur dit qu'il va être nommé par le peuple. Le peuple dit comment il va nommer? Il n'est pas structuré, il faut structurer. Donc tous ces débats, à mon avis, les débats de fond, de mon point de vue, constitution de transition, instance électorale, constitution pérenne, élection de l'Assemblée nationale constituante, élection d'un président de transition, et à partir de là, on aura les moyens de bâtir un système politique nouveau qui va consacrer, en fin de compte, quoi? Qui va consacrer le droit de regard des Algériens sur leurs propres affaires. En tout cas, c'est un débat intéressant, important. Moi, j'ai dit tout au début, je ne suis pas spécialiste. Je ne suis pas académicien. J'avais espéré apporter un plus au débat parce que je sais que cette tribune-là a connu des hommes et des femmes qui sont passés dans ces conférences, qui ont peut-être plus de compétences que moi. Moi, je le dis modestement, j'essaie d'apporter ma contribution à ce débat. Pour finir, je dis merci à tous les organisateurs de ce débat, au Café littéraire de Ocas, parce que vous faites quelque chose d'extraordinaire. Je vous assure que je vous salue sincèrement du fond du cœur, parce que ce que vous faites a libéré la parole, a libéré la pensée, a créé un espace de débat. Merci à vous, parce que beaucoup de conférences, vous avez été fidèles. Vous avez été fidèles et certainement vous avez participé à ces débats. Merci également parce que vous êtes là à chaque fois avec un accueil chaleureux. À chaque fois que je viens dans cette région, je vous assure que je me dis « second horizon, second horizon » parce que ça nous donne chaud au cœur et ça nous donne de l'oxygène au cœur parce qu'on en a vraiment besoin. On en a vraiment besoin. Nous avons besoin d'être solidaires également. Moi, je ne vais pas vous demander de le faire, mais activer sur tous les espaces, débattre de toutes les idées, mais surtout, aidez-nous à combattre cette armée de dogmes électroniques, faites des comptes Facebook, activez sur les réseaux Facebook, dénoncez-les, apportez la contradiction, diffusez ces idées, créez les espaces dans lesquels les idées vont arriver à tout un chacun. Encore une fois, merci.
كانت تسيري كانت تبوثا مثلا هون يبوين